nama Pak Dabar nggak sih? za domačo ekipo je dosegel igralec številka 95, Beton Talmaj.
Eseguite dell'equipo Flyer, ieri figlio una podaggia per scegliere fitness, figlio Bora, igrao per scegliere fitness, figlio Grunota, igrao per scegliere 8.800 Petrovic Christian.
tanto mesmo. Drugi dobitek, że Pisto Kraje nie do tego na finale bramka z Kierowcą 8-8. To trochę Krystiana. Gramy z Kierowca 15 do 2.
Che scrive no? È ferro, no? Drugi ljubitelj za ekipo Trigava nije dostigao nakon realizacija številka 86 Kukar Mateja, igralec številka 94 Bertontel Maja. Questo problema non temo poco. Bravo. Trieste che volano a pizzeria. Vai, vai, vai.
Дай сессия. Ваш печик там и Славили. Славили говорит. Что за такое надо взять? Что это? При ekipi Slavije je prišlo do nepravilne menjave, 2 minuti klopi, kažem da su bili igrali i da. Treći dobitak za ekipo Alije, koji su svi igrali minuta 15 za gol. Kažem ekipi Alije za nepravilne menjave, 2 minuti, kažem da su svi igrali minuta 30 po večeri. Ekipa Slavije u polnu postavi.
Zaparzaj. Halo! Zaparzaj ta życiu. Zaparzaj życiu. Kaszę na jecie. Tego nośka, nie ma. Z tego się... Mam to pusta piwo, no nie ma głowy. No? Nie wszyscy przegrał? Zrobił skryt, chodź tak naszło.
Principi stavio tutti i gradi gioca pure 2 minuti gradi una volta. Equipa Fabio o por Fabio. za ekipo Flavio i da će igrali Rijeka 13. Sa Lijepan Jan.
gdzie się podstały nie do na podałe zawsze przyjemna wszystkim się do granica. Tym gracza przyjemna piękna biznesora, bo jest decyzja grać przyjemna 8 Petrowicz Krystian.
żeby to zginąć. Pisali, że gramy do jutra, czyli siłę przed głosu trochę, 2 minuty i właśnie powielania. Equipa Flávio Paulo Portales.
Zora Luka, 2 minuty zaradi zadrževanja palice. Sigaw po ang total.
Zagrali to. Pierwszy wywitok, gdzie na zapalnie medycyny gramy powietrza i musimy to włożyć szkropą. Wasza wspólnie zabitka. Cały opór nie postawił. Sandy is missing.
Tretji zadetek za ekipo Triglava je dosegel na podaji Darka Številka 99 metrov Tima. Igralec številka 86 Kuper Matej. A ja, nie to nie było. Daleko już tam. Tylko na ekipe Triglava je igralec številka 95 Bertonka Maj, 3 minuti zaradi oviranja. Znowu. Odebrałem znowu.
Equipa Frigola con Pettani. Cioè, lì non pare. Ricevuta per Gianni 2 minuti di quel Туда приживita tipo Тригова, ние да си играли Тригова, пити директор, Бетон Салмай. Тригова играли Тригова, знаете ли, Римно заради спотикания.
świat.